IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naiget nga itandudot ti City Environment and Natural Resources Office iti syudad ti Lawag iti panang salaknib ken panang maintenar iti kinadalos digiti danum babayan iti programa a water quality management. Sagun ken ni Miss Mylene Pascual mangidadaulo iti senaro akang runaan a pakatutukan ti opisina ket ti regular a panang monitor kadagiti coastal areas ken karayan iti syudad tapno masigurado a nadalos ken natalged digiti danum. Innayon na magtultuloy iti panagaramid da iti water testing ken panagsampol kadagiti danum tapno masukimat iti kalidad na ken maamuan no adda dagiti problema a masapol a risuten. In terms of water management, ag-expand tayo ngamin iti programa iti Environment Office din ako, nga focus tayo iti solid waste kasi naamuan tayo metan amo tayo nga very supportive iti tattaon iti no segregation, no collection policy tayo. More or less na-enhance tayo solid waste management practices iti balbalayan, iti barbarangay. So we expand to water quality management under again the Alisto Ascenso Progreso program wherein na-organize po iti water board tayo, kitain tayo no may kan iti water sampling testing sampling dito yung naduma-duma mga water of bodies tayo asla kung may tipadsan river iti coastal barangays tayo maalamanin po ba iti kandidat iti danum tayo narugit ba dapat bakit nadalus ba tapos ba digiti content nga dapat iti nga danum. Iti sabali a bangir nagpakda armet ni Miss Pascual kadagiti umili asaan nga ibeleng digiti basura iti karayan ken baybay ken liklikan ti anyaman a panagrugit iti aglawlaw gapu tadakkel ti epekto na daytoy iti marine life ken iti salunat digiti tattao. Deta po kita way of saying again practicing dati kukuna tayo nga hantay dapat agrugrugit kadigiti water of bodies tayo hanga mabalindak patak iti animal yan ti karayan kasi kuma agbigos tayo dapat hantay nga iba't bati digiti plastic kasi kanen digiti kanen tayo tumet lang nga ikan so adanto diti kukuna da nga microplastic that are present in our marine life ket mabalin nga makantay digiti tayo ma-ingest tayo ket ma-ingest tayo digiti ket mabalin nga makaalantay di sakit. So datayo amin po hanlang nga deta itakta amo tayon summer ada digiti barangay nga opacity ti danumnan. So kitain tayo kasano ba no toothbrush tayo ba naka-on ba jay gripo adu ba ti aglilik yan ti balay tayo nga gripo sayang met kasi we have to conserve water also. Hanlangin dete Jesus what tayo sa po nga energy conservation ken efficiency and conservation practices tayo, dati water safety and conservation practices. So naduma-duma amin deta po. So solid waste management, water quality management, air quality management, and dati greening and biodiversity programs iti Lawag City Government. Under amin dati po ag-evolve tapnon maprotektaran tayo iti environment iti syudad ti Lawag. Kabayatan na inbatad ni Miss Pascual ababayan iti water quality management program ket masigurado ti kinadalos digiti coastal areas ken karayan amang ipaay iti natalged a pagdidigusan ken nasayaat nga aglawlaw para kadagiti umili iti syudad. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.